O jaga tini o chobano khnawi, Citizenship Amendment Bill ni je chobano khnawi, ai chini TSF borokno bo belai kheno borom mario, tangwi hwnkha khe borokni je luajimung bai chwng tini chwngbo Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society ni bwkhaktwi chwngbo oro sok pai mankha, chwngbo kwpal kaham. Tangwi himale o bill tini ni ya, 2016 ni simi jephuru bill chwng abo swkang ni simi khwnai phaikha. Ang aswk kok kolok to sana thangya, tamo khe kisa kisa muitu khai riphina muchungo, chwng already muitu manjakno. Chwng nukha, bwskang rogo, swkang rogo chwng nukha agulio jephuru Citizenship Amendment Bill no oppose khlainani thango, bokhorok rok phati bujagwi phaimani chwng video rogo tabuk viral wngwi tongkho, phiya aboni chini kuno justice kwrwi. Aboni yagulo chwng teibo nukha, Madhobari o bo haino chwng gulli ponto chakha. Ang swkango bo saka, baksa baksa borok rok tabuk baksa ano sao, "Nwng ba agi BJP si tongma bwla, hai si tongma bwla," hwnwi. Ang aboni kok kisa ma samani kok hwnkha khe, party chini thani kotor ya. Tamo bagwi hwnkha khe, chwng tabuk chini dophani kok, chini o Tipra dophani kok no uansuk lai. Tini chwng Longtrai Valley ni first train no chwng sok pai laikha. O jaga o chwng tini belai kheno tongthokjak, 9ta somoi no chwng sok paikha hwnphano chwng oro tongthotok kheno upobhog khlaikha. Chini dukho bo chini tongthokmung tongo. Tangwi hwnkhe chwng jephuru thansa wngo, aphuru chini tongthokmung, dukho bo chwng tongthokmung mano. Tini abo bagwi chwng kwpal kaham hinwi mano. Tai tini no jorao chwng phailainai, je phainairokno chubachu rohornairokno bo ang tini o kok awaini bisingtwi belai kheno hambai ma yaphuru. Borok, norok borok chubachu khlaimani bai chini logi je borok kwbangma phainaino chwng gari bhara rilaiwi mai twi chalai tini oro kaham kwrwng khe sok pai mankha. Abo bagwi o kok awaini bisingtwi bo norokno hambai ma yaphuru. Tai bwskangni kok jotono no koina muchungo, chwng tabuk je Citizenship Amendment Bill ni kok chwng saiman tongo, central government chwng bai je double game thwngna nai tongmani, bahai khe hwnkhe NRC bo ri rinai hwno, tai Citizenship Amendment Bill bo logi riwi rinai hwno. Abo tamo hwnmani kok? Abo ba sikokno hwnkha khe nwng omuk phanani nogo khogwi di, tai nok phangno hwnkhe bo omuk phanani nogo sikok happaini nwng hojak tong di hwnmani kok si bwle? Bwskang doga khe kholobwi risinai, tei ma habliya hwnwi, ungkulok doga hwnkha khe tei doga lamnwi phiyogwi risaunai, abo hai tongmung si. Hwnkhe chwng abono siring siring khe nai tonglainai hai da? Chwng abono ang obo hai bodolni ano nimontron riya sak ang phaiya hwnwi tonglainai hai da? Chini jottoni daitto tongo o jaga, jottoni yapri thansa khai chwng yapri selainani. Thangnai o TSF rok o jaga same jaga khaio, aphuru bo chwngno kebo ni hinya. Chwng chini nok nukhung, ang ani logi song ani bwsa phai chwng oro manjagwi thangpaikha. Chwng belai kheno kwpal kaham hinwi mano ang bagwi. Tabuk bahaino ang tinini o jorao ang koktwma kaisa simani tongo, koktang kaisa abo se muitu mansu kisa sana muchungo. Dosa kwrwini dosa, yakungni kwsa, mokolni muksa, dosa kwrwini dosa. Bathreng barnai punsa, kosoi khorangni toksa, rasa bai paima dasa. Dosa kwrwini dosa. Lama bo wansa, gari bo wansa, bwswk se bangkha borokni bwsa, wansugwi naila kisa. Abo dosa kwrwini dosa ya diba? Je Citizenship Amendment Bill chini sakao riwi tongmani, abo hai khe swkangni simi no phai tongsokkha. Aboni bagwi chwng bo dosa kwrwini dosa wng sukha bwle. Gari bo nai nai di burung burung, o lama bo nai nai di burung burung, kamio bo nai nai di burung burung, kamiyungo bo thang di burung burung. Tai bo jaga ri sinai hino. Chini Tripura ha, bo tai bwswk khe ruju sinai chwng. Aboni bagwi tabukno jora o yakungni kwsa, chwng yakungo kwsa tongkhe himmalaiya. Aboni bagwi chwng tini chini bebak kwsano chwng bandage khalai phano yapri thansa khe himnani bagwi ang jottoni thani ono koimung ma narwkjago. Tamo bagwi hwnkhe chwng oro tabuk kung chuklai tonglainani jora liya. Chwng oro chini bodolni bumung se kotor wngna nangnai, abono uansugwi tonglainani jora liya. Chini jora chwng tabuk Tipra dopha chwng thansa khlaiwi chini o Citizenship Amendment Bill no kasunani jora. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song jottono no ma koyo, chwng Longtrai Valley hai jaga siya nukya hinphano chwng arono tini khaprum lai phai mankha. Norok bo nangmani jora chini oro phailai phijadi. Chwng thangnai o bahaino thangnai bisi rogo chwng chini hoku twisao bo chwng o Citizenship Amendment Bill no twi strongly oppose khlaikha. Aphuru bo haino norok borok jotoni no chwng logi mankha. Saboni logi manwi chwng amswk khe khlai man hwnkhe chini Tipra dophani. Tini bo jaga sabo bai chwng khlai man hwnkhe chwng Tipra dopha thansa wngwi phaimani bagwi. Tini o jaga o TSF rok ni luajimung bai phaikha, obo TSF ni choba simi diba? Obo nini ani chini jottoni choba si. Tini tei kaisa bodol ni hinkai, a bodol ni simi bo choba ya. Aboni bagwi bodol kotor ya, tamo hwnkhe chwng tini o jaga o Tipra dopha thansa wngwi phailaiwi chini bebak nangmani no, chini bebak birman no chwng sudu CAB ya, chini bebak je kwbangma phaimani abono chwng teibo strongly oppose khlai thanglainai. Abono strongly oppose khlainani thangkha hwnkhe swkang thansa nangrao. Chwng swkangni simi golporok le kwbangmano pori phaio, sai mano, saibo mano. Ekjon, 10 joner lathi, ekjoner puja rok hwnwi saile mano. Phiya chwng jonoja latha janija kongsa tilai se berailaina muchung laikho wngkha hwnkhe chwng abono thansa khlaiwi, phansa khlaiwi chwng buino poja boklai siwano. Khajani takhuk tei bukhuk song, tini oroni simi jotono kok kwcharna muchungo je oro phaijakrokno hambai, tai o je mic ni khorang je khwnawi tongnai yang yang borokno bo jotono koina muchungo. Phaidi chwng tabuk janija latha twi yaui abono phansa thansa khe khlaiwi tei kaisani poja swnam lai siwano chwng. Jephuru chwng thansa wngwi khorang tisanai, thansani khorangno juda, saichung khorang tisamanino juda. Aboni bagwi paithak jotono hambai yapharo, chwng bo teisa kiphil thana nangmani ba, Tipra dopha thansa wngthung, chini bebak chobano chwng kebengwi bachai mannani phan chini saka phaithung. Belai belai kheno hambai.